Паян Чӑваш Енре ӳкернӗ черетлӗ фильм пысӑк экран ҫине тухрӗ. «Ветки» картинӑна куратор, «Последние кражи» ӗҫсен режиссерӗ Владимир Синяев ӳкернӗ. Премьерӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Владимир Синяевӑн илемлӗ фильмне ӳкермешкӗн республикӑри шалти ӗҫсен министерстви, наркотӗрӗслев служби, айӑплава пурнӑҫлакан управлени хутшӑннӑ. Фильм сценарине те республикӑри нарколару-тӑрӑвне шута илсе ҫырнӑ. Премьерӑна курма унӑн артисчӗсемпе ӗҫ ушкӑнӗ, студентсемпе вӗренекенсем, Чӑваш Ен киноаталанӑвӗпе кӑсӑкланакансем хутшӑнчӗҫ. Ку фильм пирӗн чӑвашра ҫитӗннӗ энтузиастсем наркотикпа кӗрешесси енӗпе мӗнле ӗҫ туса пырас пирки каласа кӑтартаҫҫӗ ӗнтӗ. Наркотик кам наркотикпа кам аппаланать, ун сывлӑхӗ, ун ӑс-тӑнӗ мӗнле тайӑлса пырать. Ҫак фильмра ҫакна кӑтартса параҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавна май ӗнтӗ пирӗн малалла мӗнле пурӑнмалла, ҫамрӑксем мӗнлерех тытмалла, мӗнпе ытларах ӗҫлемелле, ҫавӑн пирӗн те фильм пулса тӑрать. Эп шанатӑп ку фильма волонтерсене кӑна мар, пӗтӗм чӑваш ҫыннисене интереслентерет тесе шутлатӑп эпӗ. Сценарипе телейлӗ хӗрача качча тухать. Анчах та унӑн мӑшӑрне пиччӗшӗпе амӑшӗ килӗштермеҫҫӗ. Йыснӑшӗ шанчӑклӑ ҫын мар иккен. Анчах та юратун икӗ куҫӗ те суккӑр тесе ахаль каламаҫҫӗ халӑхра. Хӗр упӑшкин ирӗкӗнчен тухмасть. Хӑй те наркотик серепине кӗрсе ӳкет. Куракансене Таиланд боксӗпе кӗрешӳ приемӗсем те кӑсӑклантарма пултараҫҫӗ. Паян пурте пӗлетпӗр, юлашки вӑхӑтра ҫамрӑксем, шел пулин те, эрехсемпе, спайссемпе, наркотиксемпе аташаҫҫӗ, хӑйсен сывлӑхне пӑсаҫҫӗ. Шӑп ҫакӑн ҫинчен ӗнтӗ паянхи кино вӑл пулчӗ те. Питӗ интереслӗ вӑл, ҫамрӑксен кӑна курмаллах тесе шутлатпӑр эпир. Ку кинора ҫамрӑксем тӗрлӗ спайссемпе аташса хӑйсен сывлӑхне питӗ вӑйлӑ пӑсни ҫинчен, юлташӗсене ҫухатни ҫинчен, амӑшӗсене питӗ хытӑ кӳрентерни ҫинчен. Чӑваш Енри наркотӗрӗслев службинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, шел пулин те, ҫул ҫитмен ҫамрӑксен хушшинче наркотиксемпе вӗсен хутӑшӗсене сарасси чакмасть. Ку сиенлӗ ӗҫпе пурин те кар тӑрса кӗрешмелле тесе шухӑшлаҫҫӗ кинофильм премьерине пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев.